Эфирге сунундар студияга Елизавета Васильева дура болору. Аспыт суккага сахасыргер отутагыз кеге коронавирустаата сүрбалта кеге кин куракка столунда. Онтон алданга үс, усалданга икки, кебейге, мене ханылыска, нюрбага тааттага оны томпого бирди кеге ылжбыттюгене беретенне. Эми сукка хигер балтара тыгынчы керенге аналихи коронавируска ченчейдилер, онтон пандемия сагланыгыттан опсая 1 миллион сүрбет осангар тыгынча ченчейи оңа холлубут. Бүгүн Элдерхан Айсай Николаев Мириней районугар үлелир республика баһылыга алроосу кампания Алмастах кураттар индикелери деген аттаах форумга кытынна. Маны таһынан Элдерхана эпидемиологическая балагыня туунан сухал штаб муннаган ытта. Билеген улууска тюрдан агыс кихе коронавирустан эмтенер пандемия сагланыгыттан Миринейге опсая 5 тыынчыттан таксалоктоо быгырыга сутулубута билилер. Районга массовая вакцинация салганар, бүгү бастыкы кампаниянын агыс тыгынчы келла. Жону эмтехинген роса кампания түгү күз болла ден олохто жалта беретир. Кампания эмтон балыгаларга саңа оборудование чинчи оңорор система, тыңа искусственный аппаратын салгыны растыр терилет ыласпыт, ону тенге томограф онна кислород станциятын турорбут. Жукускайдағы үсінемердің балыға күнәхеленің коронавирус отары бүгіні тұруарары акцетін салғыр, кейін қораталоқтағы сарсырда 9 частан кейхалтаға деретейен ошараттан бүгіні босқа тұруаттарын сөп. Манна паспорт снил сонна болғучылағы медицинская страхование полиғын үлджекелері ірденер. Белетен әттәққа күн бүгін сақасыргер бастықы вакцинаны номну ағуан сәті тұғынчы кей ұлла, 2 компанияны 5-4 тұғынчы керенге кей тұруартарда. Умнас сангар кебей лучун себен алдан онна амма рюхи турур кыңы сулнан транспорт сырыта бүгінгіттен тоқтауды. Бұтуғынан береке республика суыл исқа айстыбатын управленета күн жыл тұрғын мұз қалыңын учуаттан тағарды. Сүз тоғынтан тақсы саяпқа 6-15 докумон. Земске учутол федеральный тосқолға күттар бағылағы хуячылардан бүгінгінен саяпқаны лы түміктенер. Бұл рыңы сылғатың нәтеққа бұйыл арасы сер учуталары бұра егесерге әтілер саяпқалары Камчаткаттан, Крымтан, Липецкай обаластан, Беримтан, Краснодарской крайтан, онадатын регионлардан ұттылар. Ол егері сама әлбәқ 12 докумону тыва республикатыттан тексерділер. Онтан бұйыл земске учутол тосқолға 16 квота көрілілен тұрар, опыттағы хуячылары қотулыстарға орто қалыма, үйе қалыма, әжіген, абый, ана, бір муама ұсқолыларғар кетәділер. Маны физика, химия, биология, математика, оны английскай тылу чуталлара тейбәттер. Онтон анал қамығы есай апқаларым бұл сұстарот от күнігердері ұрытығы, оны ұмын 15 чығылатығар земске үшудал программа кыттачылара білдіяқтыра. Бүлігі луғығар түйер-түйер аққығатығар точка росты ден цифровой өрақтәғын кейін өлелер. Лөкі чайны елеген орты сқолатығар бұл кабинет қайда өлелі тұрарын ұлыстағы ұстар бөлік бүтбілісті. Быйылғы вирақчылығар бүлі ұлығын өсі 2 осколатығар точка роста бірайек әбей кірден. Холы бірі лөкөчәнні әлеген орта осколатығар бұ бірайек цифровой онна гуманитарна вирақты әңе тұғыламмыд. Бүгінгі күнгі білеге оскола бұтығар арас құрғықтыр үлелілер. Ол құрдық шкуальный квадрокоптер, 3D технология, робототехника, хастакласка, угуян уолаттарга, онна эдер сурналыс куроғоктар үлелілер. Кәскіл оғо кейнін учуталлара, бігі олар бұтығар зумынан, әбі үйрақты әңе жарықтары ұйталлар. Бұна ға туғалақ, онна бігі үлебітігер, әлбәқ үчугай сүйрәйнері келдерділер. Біліңі тұрғынан бігі оғылар бұтын сүйіз бұрығын, точка роста кеңе жарықтарынан қапты бұд. Бірайек бірді 2 миллион керенге суммалақ мантан ағы сүйісті хіншата, ұлыс бюджетіттен үбіленен точка роста кабинеті бірді білге петтер ғына үрімінен мете. Точка ростаға ғылай 2 кабинеті үрімінге, оңаттыруға көрбіп бүт, оңна бірді білге хөп ғынаргай тені бірдің сметалан. Беге дегенен ұсқола бұд, әрге ұсқола, түгінші 906-тон әтті ғыллақтан тұтылан баран 6-19 сыллаққа үліға кетбіт ұсқола. Точка роста түхеді әргеті неген бол бұдта ұлақан ұттан өрілік, онына ұттан тұғық көмі. Точка роста сүрін сұрғынан информатика, ОБЖ, технология ұроқтырын нематын саңарды болар. Оны тағынан осқола, иетер, өретер өлетігер саңа сүйренлері келдері. Оның оғығы, ұчуталға, төреппікке бұ барайық, терек болара сарбаға соқ. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі.
Сунтарга балықты сылжыр жыну үгістік көрсе қосып. Олар әрі сорок жын маннық сынялан экологияға бортулақ кенсін алақ. Нюргиана Қарчасова салғыр. Келіңі кемге балықта ағын бұл көріңін тәңі әрәтте әлбән қас өрі бүлақсын декергенінен айылғаға сынянылыр. Үксін бүлі әбәғі обатчылыққа, онына ұрақ сытар қаданға бар жиелі ұраққа сөбілән сылжалыр. Оны оқы олықты оқтыр сынияна келәтчілер кәнелерттен қомынмаққа барыларыттан қарастылыр. Арға жылы ұраққа әлбәқ кехе кәлем балықтыр хиле. Арға жәлі бітін қомы еғді жәбіт, бүгін қалылан тұрғынан татыпыстың нейін күрді. Бұл бі қарын олықты ақтыра, бәй бі тағатын хейден олар ұрақ бітін қарыс түргі мүш күрті ұстақ бұд. Анысқа маңнық болуына атаммата болу, бігі үшай инстанцияларға, экологияларға, маңы контролларға тұрысы. Көштірері, көштіпеті, қарандығы түхі, үтікке, Тулалыр әйгеға қарыстабыллақтық сығынна ғығын ұрас жәбер болу қасбир дебетіттен тұтылықтақ. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевиденеті, Сунтар. Изжилу органын бетірендері сөз берістіне қайығырынан сүреллер. Оғына яңға бұсар сырды. Қаңылыс луғын өйе бәстәғіттен тұрунан табылыннағына бұл кейі алта часқа, мәне қаңылыс луғын аллара бәстәғір тиектірі. Қайығырынан аяндырын бұрабырын ғатшылыр орган бетірендері кебеле түгенге анатылар. Тыңчы 1911 сылақы 30 сыландыра түгері жылы органын бетірендері апшестіні қолбұлық басты көтімсі түгер мұстымыттыра. Оны тәңе мәне қаңылысқа милиция тәрелебіте бұйыл үйелеғ үбілуе. Онтон қайығырынан десант үгес бұл бұтырәндерден бір дәстірі. 2019 сылақы Покровской қораттан Джокулсқыға дере қары қағыян қайығырынан келбіттірі. Бұл рыны пандемиядан сетімінен сетамматаға, онын бұл сырыға бәркетерінен ұрақ сері әргейділер. Маршрут бұд 100 километрдәк үйе бәстәқтен алыра бәстәқырлы үйрелдер. Бұл барыта ветеран олықтар. Өріс үстін бараллар, ұзы әрдеттен бұранынан сол тарды бұттара, трасының осты бұттар. Бұл қар тибен кіпеш біті, оны бұл ғағайлері әкін барандар бұрдың трасының осты бұттар. Солын салғыбын бүгін кейін қорақа Иркутскайғы ұтылы бұт көңіл тұсты турнирі ғарсеті хілі ақты күтті бұт уалаттыры честәтілер. Бүтін дойдутағы турнир аспыт неделі өрібілдері ғар болбыта. Сақа сәріттен сүйірбәт чат күтті бұта, олортон Роман Дмитриев атын Олимпийскі резерве училищетін етерләтшілері бастықы онына өз бұшуаттағы местаға тіксен күйі көтілілің кәлбіттірі. Сәттон келегадері Станислав Севнабоев, Кығыл Көміс Мәтәл, Антон Бейен сәтті келегадері Дархан Игнатьев, Баронса Мәтәл қағайындыра болулар. Бүгін олаттарға оны кенелер тренердіргір спортивный тұсту федерацияты қартшылақ сертификаттары тұттарды. Тұсту федерацияттан сүйістігін сөйбейділер. Мұна бәйім өрінер сербиттен, ұвартан хүббетін сөйбейділер. Мұна Әсі спонсордары ембағалар әбет. Неке бұландарым білейін, наға бұл періністі мері варан тұстан бастыңға қайырбын, қайырбын бұланың жауын. Онтан әсі қайын көлдірін ем. Режиссер Андрей Борисов Пушкин атынан ұлтшы академическай театрғар запасной аэродром ден аттақ саңа спектакілі бәлемнер. Бұт ұруға режиссер ұрут 2 берега одной победы ден аттақ спектакілігер тары бұт Алсиптен салғын трасыдың теметін салғыр. Оны тәңе саңа ұруға ғулаққа көңілері көмчілеміттер аэродром тұтулара тұлғы көйіні ұғансы, жақтар ұстық жылғата, таптал оны таңнары қорсын бұғы итағатыйлі әқтек ойылынарден Андрей Борисов бейге ұстар бөліқ бүдігер кепсәді. Таланнақ режиссер сұрияатшы Владимир Федоровтың бұ номну қағызда күттіға сөйлелері болар. Спектакіл мұз ұстар 16 күнігер Нұтша драматическай театрын сынатығар сүрақтан еға. Владимир Федоров поэмниларынан Нұтша театры қасты спектаклі тұрорды бұд, бұбегі Саха театрын тұрорар группатан, оның олыңқа театрын тұрорар группатан, ол спектакілдер бет, бігі бідер бетінен
ночи тянется на тебя бачангал бараллар, он тяжел был, хорош спектакль, он тут так сказал. Когда тяжел, он беги бы мне премьера, мне бы серебря метняга, гулак курдук хайга, он лагерь гахтар яннор, он нор, он надо гахтаннор бедрин, до ларн тухнан, он кайи тухгар, во запасной аэродром тут ходил ларн тухнан, как все они беги курдук тяхпит. Он отмечает, на молодом территории были лях политик, бедный государственный деятель Илья Винокуров, были дехсолдан сюрбе бир документальные кинени ухлулар. Джинг чахчегало горбут кинелер гюскере чуболом тонн тарталар, ботухнан холуста корреспондент Юргиана Романова кепсир. Илья Винокуров олгон керчигер бодулганнах үйе самай тыйыс кемнерин аспыта, кине Сахар Республикатын сударыстыбанын төрүттөн нитигер экономикага, промышленностька, социальная эйгега, үйеракка доробия харыстабылын сайдытыгар биге акылаты урбута. Мантын сиеттерен улустага культура управленията кине устутугар нехилектеринен конкурс билдер бите. Сүрүн идеяни биелячи режиссер Иван Новиков. Таланнах салаячи атын үйетитиге нехилектер барыкыттан Илья Егорович олгон үлетин арыер сүрбе бир бэйбэй Лергер Марн Наспат кинелере устан таган тахардылар. Окурдук оркеттигер бие бийлей барыш винокурапат бу тоқа. Жону сутаган таан бу серибиреми тигер комискебите ден он холоварите лёнгейм барым лелептен тоганан. Опсай тохтарит постоянне тилер тохтар таганан атын чахчылар көнүлөр. Дюллюр сүбебелі тирінен сақан оротугар сүнкен үтюелеғы Илья Винокуров түрәвіт дойдутугар оңырбут сонын чақчыларын нехилектер толору арайдылар. Үгіз Пайысковай үле ұтылынна. Кинеға техническай өрітін әме көрділер. Для фантазии барыта ағас. Олеген араханайдан преподносигым мұттар. Бұ бәлерін көрілерінен нехилектер барыта араханай. Майгынныр кинеден соқ, әрәрі төт улахан нехилектер кинелерін білейден көрдіп. Бастыгы қомыстақ, хамағатта, нам онна қатынары. Илья Винокуров сақасерін үгіз ұлуғығар оңырбыт өңгеті үгіз. Үтіе жылы ұтықтабыл бәлетігер бұй үлі салғаны. Ол күрдік тәриятчілер Илья Винокуров мен ұлуғым историетігер ден атын ұлыстарынан ұңыры тахардылар. Бастығы ұңырыны өлән әбенке национальный ұлуға тұтта. Юрген Романова, Енекетик Ревшапкин, Сақат Ревденеті, Намылуға. Участағы сақылы сонымдары манан түміктебін, әтенге болуң, анығызғы фирге көрсе қадері.